Lamun araq batur sekeq silaq diakuni. Nggih, tao labbaik dia. Tebuaq apa ada misal Aisyah ada. Aisyah, Aisyah ni semamaq. Labbaik, labbaik ni. Nggih, tao kena labbaik. Samula labbaik, aran ie siq belajar siq ruang guru dengan sine. Lemaq mun teboaq isiq anak, teboaq siq semame, Aisyah, labbaik. Ayu ni jawab bahasa solah. في الليالي كمل بناديك، مشتاق لعنيك، وحشني لقاك، بالي مشغول بهواك على طول، والليل يطول وأنا مش وياك. Salah satu saq jari kerisaq batin tiang pelungguh sami adalah sholawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawinan niki ngiring banyak-banyak dan berselawat, apalagi mangkin bulan Sya'ban. Nggih. Beberapa kali tiang sering sampaikan, ken bulan Sya'ban niki ie kesempatan tiang pelungguh sami yaq ngiring beramal solah. Ie kesempatan tiang pelungguh sami yaq ngiring beramal bagus. Terutame ite pade saq kurang-kurang harte. Lamun dengan sugih jiq pira-piran mili ni silaq. 10 jute ni sendaq sugul. Nggih. Lamun ite saq jeleng-jeleng, saq miskin-miskin niki, dendeq kene 10 jute, 10.000 doang kemancan sugul. Kembeq? Aran nu edaq. Laguq lamun ken bulan Sya'ban niki silaq ie toq tiang pelungguh sami yaq tao maleq, yaq tao ngejer ruen amaliyah dengan saq sugih-sugih. Sengaq kembeq? Satu kebaikan ken dalem bulan Sya'ban niki dibalas dengan 70 kali lipat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mawinan niki kesempatan saq mangkin taq ngiring kewih, adin ie taq ngiring bau siq taq kejer ruen amal-amal batur saq sugih-sugih nike. Oleh karena niki dawek, iliq kesempatan niki tengiring tiang pelungguh sami bareng-bareng beselawat ojok penjunjungan tiang pelungguh sami Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim." Para jamaah saq tiang hormati, ape endah tengaji pira? Hah? Lupa. Saq kebawaq endah tengaji masih lupa. Biase mun girang lupa niki kurang perhatian. Coba lamun sinetron, film ken TV jiq apal-apalen doang, jam pire taoq mulai main, ape endah nguiq. Ternyate lebih beleq perhatian kepada sinetron. Nggih. Endah tengaji laeq, masih tengaji masalah bismillahirrahmanir, girang mamalan. Nggih. Inget, bismillah niki adalah mentere unin batur ngabo, mentere saq paling inan tinggi. Coba lamun edaq bismillah, alu iniq mendi mentera-mentera niki. Coba aneh, nengah uni menteran dengan nganak kan. Menteran dengan nganak iku nu kepunjang. Unin menteran ke tiang laguq mindah saq belian saq niki ngabo. Perut perak daun kentalun, kecerut kecerak maraq anak mayung. Bismillah laguq awal. Puk unin langsung kecerut maraq anak mayung. Nggih. Nah, seperti itu. Jadi, kembeq iniq mendi, padahal lamun taq nyoba renung-renung, iniq bayaq mendi nu kepunjang. Laguq isiq berkat yakin dait berkat bismillah naraq tu, maka mentere niki berkat aji. Nggih. Nah. Para jamaah saq tiang hormati, nah, uiq uwah bicara mengenai hukum bace bismillah, lamun ndeq salaq, nggih. Mangkin niki tengiring lanjutan. Laeq nyekaq saq baruq tepiaq alam niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tepiaq sopoq panjak Allah Ta'ala saq aran kolam. Nggih. Kolam aran. Ibu-ibu, tao maraq kolam? Hah? Tao maraq kolam? Maraq kolam empaq. Maraq kolam empaq laun. Kolam iku bahasa Arab kolamun atom muni. Berarti atom tepiaq bejulu laeq. Nggih. Atom niki tepiaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, summal lauha, ie uliq miaq lauh atau tao naq nulis atom niki. Nggih. Ie tenaq nulis atom niki tepemiaqan sopoq taoq aran lauh. Amarahu, kemudian Allah Ta'ala merentah ojok pun kalam niki. Nggih. Merentah ojok pun kalam niki, ayyaji'al lauha. Adin saq lalo kalam niki ojok pun lauh. Adin saq lalo kalam niki ojok pun taoq saq nulis niki. Faqala lahu, kemudian Allah Ta'ala ngandike ojok pun kalam. Ape manik Allah? Ya qalam, eh kalam. Ape ni jawaban kalam? Labbaika ya Rabbi. Angkaq lamun teboaq lasing ibu-ibu, mun teboaq siq semame, lasing unin bejawab. Misal sayang, unin pun mame. Labbaika ya sayang, unin jawab. Dait tu. Misal teboaq, nggih. Misal teboaq siq bapaq, saya Awan. Eh, inan Awan, labbaika ya sayang. Begitu. Nggih. Laguq araq batur sekeq silaq ji ape ni? Ndeq tao gune labbaik nie. Teboaq ape aran misal Aisyah aran. Aisyah, Aisyah unin semamaq. Lambek, lambek unin. Ndeq tao kene labbaik. Saq mule labbaik, aran ie sing tajah siq tuan guru dengan silaq. Lemaq mun teboaq isiq anak, teboaq siq semame, Aisyah, labbaik. Ayu ni jawaban saq solah. Mun ie ndeq tao kene labbaik, Aisyah, lambek, lambek. Masya Allah. Para jamaah saq tiang hormati, kemudian memanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Uktub awwalan bismillahirrahmanirrahim." Eh, kalam, manik Allah. Nani coba tulis saq pertame kali nulis adalah bismillahirrahmanirrahim. Kemudian napi maniken ulama nike, ie base niki, kemudian setelah diperintahkan untuk menulis bismillah, falamma katabal ba'a, tatkale kolam niki mulih nulis huruf ba, wet, unin nulis, bin miaq balian ba niki beteloq uleq bawaq. Nggih. Ha, maraq ruan ba saq bait tungkuran niki, silaq, nggih. Falamma katabal ba'a kharaja minhu nurun. Selung-lung sugul uliqken ba niki cahaye saq sanget isin beleq. Wah, edaq kebeleq cahaye niki taoq saq maraq niki kebeleq. Fanawwara kullu syai'in fi malakuti minal arsy ila sara. Kemudian tenang tandur uleq aras Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengket dunie niki tenang isiq cahaye huruf ba. Bu, wah ndait ba besinar. Ha, tomben mangkin niki jari kan. Kaendeng niki ngerauh nasi. Nggih. Beselung-lung becahaye huruf ba niki silaq. Sehingge tukang tulis atau kalam niki napi unin? Faqala, "Rabbi ma hadzal ba?" Ya Allah, ape gen meriaq kebeleq cahaye huruf ba siaq, ya Allah? Ha, ie unin kalam. Nggih. Faqala Allahu Ta'ala, "Hadza ba براءة لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. Oh, huruf ba siku jik, iye aran jaminan Allah ojok umat-umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iye kenan huruf ba saq ken awal bismillah niki. Nggih. Jari huruf ba saq araq ken awal bismillah niki silaq merupakan براءة لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. Hal niki juga disampaikan oleh Imamuna An-Nawawi ken dalam kitab Maraqil Ubudiyah, ite nyebut. Ibasen beliau, ثم أن معاني الحروف أن الباء براءة لأهل السعادة. Iye basen beliau. Huruf ba saq araq ken awal bismillah niki merupakan jaminan ampunan bagi tiang pelungguh sami umat Muhammad yang ahlus sa'adah, yaitu orang-orang yang bahagia. Dengan-dengan saq bahagie dijamin siq huruf ba niki silaq uliq golongan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, ape jik aran bahagie? Hah? Ape aran bahagie? Wah, bahagie ni sukah taun nyebut doang. Side jik bahagie gati ruam ibu ni kene batur, ndiq naon aran bahagie. Deq memang bahagie niki saling paran. Nggih. Batur lauq bin maran batur daye sejeneng bahagie. Batur daye bin maran batur lauq bahagie. Memang ite girang saling paran. Tiang araq tecerita siq Tuan Guru. Araq sopoq dengan niki men bedoe mobil Innova. Innova saq paling inan canggih nani. Nyopir cerite dengan niki ojok tu lain nyopir. Ojok tengaq-tengaq bangket. Kembeq gawean tu lain, ndiq beni meruq tu bali siq utang. Ternyate montor kredit, mu edaq isiq nyetop. Bilang jelo tenduk siq tuang tegi. Terus nyopir ojok tengaq bangket, tulung ke tengaq bangket, tanggaqan dengan nine sekeq kance dengan mame sekeq nyekaqan begawean tu bangket. Terus mentelah ken bawaq lulung kejuk, mbukaq men takilan saq pade bin miaq siq senine niki silaq mangan ken bawaq lulung kejuk. Ape nini pin mobil? Ande naq meriku-riku dadah titan ke keseneng, keseneng ruan kayuq dengan seto. Bareng kance senine antum bawaq lulung kejuk, terus pemandangan ijo, enges. Wah, edaq penyusah, bahagie gati idap naq irup dengan siku. Ketimbang maraq ite, Innova mobil laguq dekat beni nuliq siq utang. Yuni. Terus dengan seto bangket kancan due deq seninen baruq ape uni? Eh, ibu, coba ditanggaq mobil seto kesolah nini. Ndo kaq kebahagien kayuq ipin mobil siku. Tetu lain mobil, isiq ndiq nuah bait tun tun tanaq, tinggal nyongok ke dalem mobil membilai milih. Terus bekipas angin enge selapuq nunuq barang araq, nduk kaq kebahagie. Ternyate bahagie niki saling paran. Ye ampoq nane pade doang, jamaah saq tiang hormati. Nabi maraq saq iaq seneng lalo, ternyate araq seneng araq susah masih silaq. Memang begitulah hidup dibuat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq kale teseneng, ya araq kale tesusah. Maraq niki. Laguq memang kenyataan girang saling paran. Oneq araq ustaz ngaji tu Bali. Nggih. Niki jiq seninaq dia semamaq saling paran dadah. Araq batur niki tombe naq bedait batur niki. Nggih. Ape unin deketuan siq batur? Lah, sekian taun batur ndiq tuah bedait, berembe keadaan? Unin dekene. Alhamdulillah, sehat. Kanak-kanak berembe? Sehat selapuq. Seninaq berembe? Nah, iye, besekeq iku ni. Kaq kembeq unin batur niki silaq. Seninaq tiang nuq jeneng Botong muni. Ampurayang saq botong-botong. Kaq berembe dadah saq kene botong. Eh, pokok timaq mboaq-mboaq no ndiq mili nimbal, ndiq tao nimbal, edaq dengah jagaq unin silaq. Gen kemalem be lamun temili nuq penyeman tebegome juluq unin silaq. Wah neh, kebetulan batur niki jari dokter. Sobaq pengukur kelaun unin silaq. Pire meter uliq ndiq dengah seninaq niki? Apakah jarak 10 meter, jarak 5 meter, jarak semeter? Atau memang keseding kenton, tong penuni masih ndiq dengah? Ah, berembe-rembe lemaq pejauq kilain aku ji pengoat, unin batur niki silaq. Ah, mulai terus lampaq niki silaq. Dulu untuk bali di menaran dulu tun jebak kapuni. "Assalamualaikum," muni silaq. Edaq jawaban. Oh, det tu gotong ibu siaq pire meter jebak siaq det bali ya uni. Masih ndiq dengah. Juluan lain silaq kan papah leah nunin batur niki. "Assalamualaikum." Edaq bejawab. Oh, tetu siri rapet siri edaq muli tetu gotong. Tae kojok teras, "Assalamualaikum." Edaq jawaban. Pire kali suah? Telu. Tamu ojok dalem bale, "Assalamualaikum." Edaq bejawab. Kembe ngene ndaq bejawab? Edaq te. Edaq te. Makan-makan perendeng-rendeng, mbi jaq udah unin, makaq naraq unin lumur det piring bekeronteng. Oh, tumpaon, taon. Wah, mule tetu botung inaq-inaq siaq. Lalu nuju paon, bas empat kali pelepas salam, kembe ndiq jawab-jawab. Uliq tun jebak, koneq uliq pelepas salam, sengker tun leah, sengker tun teras, sengker kendalem bali, ndiq mbe bejawab-jawab. Ape unin seninaq? Eh, empat kali kenjawab salam, laguq mulaq side botung, muni. Yo, saling parah, sai botung jari. Semamaq ndiq naon unin seninaq jawab salam, ie botung. Padahal unin ngelapor ni ken dokter, seninaqan botung. Hebat. Nah, kenanen niki silaq maraq niki lah tadah teruk tiang pelungguh sami. Kadang-kadang saling parah, nie meriaq, nie meriaq. Nah, silaq tengiring bareng-bareng seksama bedadah teruk niki silaq. Kadang-kadang memang seneng, kadang-kadang memang susah. Maraq niki memang idadah tepiaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lemaq tuluq niki, kembeq huruf sin niki gen berencik. Bawaq atas, terus tun malik atas, malik tun. Memang ie dadah potongan irup manusie silaq. Wah tu atas, wah tu bawaq. Seneng, susah, irup, mati, sehat, sakit. Maraq niki doang dadah irup manusie nike. Mawinan nike, tiang pelungguh sami ngiring sabar. Pas ndait ujian, sabar. Lamun nyekaq ndait seneng, ngiring syukur. Laguq kadang-kadang ite ndiq tao. Unin tajah siq nabi-nabi. Ta'arraf ilallah fir rakha ya'rifka fis syiddah. Lamun nyekaq seneng uliq mengat ojok Allah, lemaq nyekaq saq susah tetulung isiq Allah. Laguq ite kebalik, nyekaq susah doang, tao tenget ojok Allah. Lamun nyekaq seneng, jeq buyuh kaling malu enget. Silaq. Mun araq bekecimol niki taoq. Mulai uliq iping gawi, ran, langsung nantong pengancang, edaq sembahyang. Padahal nyekaq seneng, unin doda, unin joget, dapaq silaq, lupaq ojokon Allah. Lemaq lamun sakit, be terus ndin pegat-pegat. Eh, gamaq neneq kaji, ape aran toq salaq, ya Allah. Terus mulai ketuan salaq ojokon Allah. Para jamaah saq tiang hormati, niki kenen be niki adalah bara'atun li ahli sa'adah. Ie jari jaminan ojokon umat Nabi Muhammad saq memang tecipteang jari dengan bahagie. Sai dengan bahagie niki? Menurut basen ulama, fa ahlul iman hum ahlus sa'adah. Yang disebut dengan orang-orang yang bahagia itu adalah orang-orang yang beriman. Dengan-dengan saq beriman nikilah yang akan menjadi orang-orang yang bahagia. Ya. Ya, basen ulama niki, "Wa man faraqahul iman," sai-sai bekelin kance iman, faraqahus sa'adah, makaan bekelin kance bahagie. Mawinan niki jagaq keimanan tiang pelungguh sami niki, jangan sampai goyah, jangan sampai pudar. Ngiring perajah ibu-ibu, tao aran iman. Iman siku penyeduq saq pendalem angen. Nggih. Keyakinan saq araq pendalem angen. Ie aran iman. Iman niki ndiq siq uni. Iman niki ndiq siq tan. Laguq iman niki harus selapuq. Isiq angen, isiq uni, dait isiq tan. Ie uleq tesebut aran iman. Nggih. Para jamaah saq tiang hormati, maka iman itu adalah merupakan tanda tiang pelungguh sami niki yaq bahagie. Maraq basen ulama, nggih. Saq aran tande dengan bahagia niki pertame, iza aznaba istaghfara. Ie tanduq dengan niki jari calon dengan bahagia adalah tatkale gaweq salaq nyerek nginding ampun. Ya ampun ibu-ibu, lamun araq tadah meraos, pelih tadah meraos, mauq kelanjuq kanak batur, coba ikuti dengan istighfar. Astagfirullahalazim. Ndiq kanggo teking kanak batur, beberuq salaq oning, astagfirullahalazim. Ie basen Nabi niki, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Lamun muah gaweq lengeq, ikuti dengan pekerjaan bagus, adin ie jari ngapus. Paham, ibu-ibu? Wah salaq uni, ikuti dengan istighfar. Misal wah kanak-kanak batur, ah, aku dendiq terus jandelan. Harus tengkanak be batur meh, nah, ade istighfar, kembe ie basan tuan guru wi. Oh, jangan, ndak boleh begitu. Ie basen Nabi, "Al-mustaghfiru minaz zambi wa huwa musi'un alaih." Kal mustahzi'u min ayatillah. Sai-sai taubat uleq ken dose, laguq tetep gaweq dose niki, dengan niki jendin tobat, laguq nyekaq ngejek-ejek ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun, lamun tuah istighfar, pentelah dose niki silaq, nyereken tadah ngiring taubat kepada Allah. Nggih. Para jamaah saq tiang hormati, ie tanduq dengan niki bahagia adalah iza aznaba istaghfara. Apabile gaweq dose, nyerek nginding ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan niki, tiang pelungguh sami setiap hari niki dikan tuah ndiq gaweq dose. Mawinan niki kereng-kereng. Deside Nabi doang tiang pelungguh sami niki lamun sejelo semalam kebanyak kalin bace istighfar beliau sekitar 70-an. Araq hadis sekeq 100 kali. Nggih. 100 kali bace istighfar sejelo semalam. Itu pire kali? Bau. Pire kali bace istighfar sejelo semalam? Araq 15 kali. Iku pun lamun tulu angen, jero sembahyang subuh telu kali, jero sembahyang zohor telu kali, jero sembahyang asar telu kali, jero sembahyang magrib telu kali, jero sembahyang isya telu kali. Telu kali lime sama dengan 15 kali. Enggak. Rasulillah saq memang wah bi araq jaminan, andena araq dose saq wah Muhammad dait sayaq tuluq lemaq, wah kabi maapang, manik Allah, dakaq maraq niki 70 kali bace istighfar sejelo semalam. Nggih. Nah, kemudian saq nomor due, tande dengan niki bahagie adalah iza an'ama syakara. Apabile tebeng nikmat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, syukur. Silaq, ruen nikmat Allah pun tiang pelungguh sami, masya Allah, ngelek setiap waktu, setiap saat. Laguq kadang-kadang tiang pelungguh sami ndiq mereke uleq pun Allah. Contoh, nani nyeke ngerampek. Kadang-kadang jarang saq tulu angen Allah Taala jengican pari niki. Ape ninangen? Mule diriq lelah jari nenggale, jari ngeraboq, jari nuwung, jari ngume. Mbe uleq tican isiq Allah, baseku jing gaweq iku. Lamun mandi tican isiq Allah, ndeq tao nguit, jah lagi maq mule nuwung, jah lagi maq mule ngume, tabeq walar care base kasar, kejep-kejep doang ndeq tao lamun ndeq tican isiq Allah. Nah, mawinan nike, lamun tebeng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat, syakara, ngiring disyukuri. Nggih. Syukur. Nggih. Banyak-banyak dada tiang pelungguh sami ngucap alhamdulillah. Dengan kena alhamdulillah niki inget nikmat saq araq niki dulu uliqkun Allah. Wah saq mauq nikmat niki silaq kewih nikmat niki simaq taat ojok pun Deside Allah. Saq terakhir, ie tande dengan niki bahagie adalah izabtala sobaro. Lamun mauq cube uliqkun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabar. Dendiq protes-rotes. Aku doang sampai datang kican siq neneq, iye bas. Uwi anak sakit nani, aku sakit lemaq ku maman sakit. Ngerumun ojokun Allah. Nggih. Tiang pelungguh sami inget, lamun tebing nikmat isiq Allah mun ndiq mesyukur, tebing ujian siq Allah Ta'ala ndiq mesabar, maka ape manik Allah? Indi ngasiq sugul uliq bawaq langit atas dunie ke ku bojaq neneq selain siq aku. Ie manik Allah, mumbi temaq bojaq. Edah. Mawinan niki, irup niki araq kale tebing nikmat berupa kesenangan-kesenangan, maka syukuri. Tatkale tiang pelungguh sami ndait musibah, maka sabarlah. Laeq araq kesah niki silaq. Tan beruntun searan penyusah, kemudian tedait isiq penyakit sial unin maran siq pelungguh sami. Saq tepekesah kelaeq niki tiang siq datoq niki peraye. Almaghfurullah Tuan Guru Haji Muhammad Faisal. Pas nyeke tengaji tahrir laeq kantun beliau. Nggih. Becerite beliau terus. Araq sopoq dengan yaq beruntun dan dait musibah base. Malik, lamun secare pandangan manusie base, sial endah. Bedoe senine nyeken betian cerite. Nggih. Ibu-ibu, tao maraq dengan betian? Senine nyeken betian. Terus, saji, terus saq jari persiapan anak-anak senine ne daq cerite. Mupakat kance senine, meriaq bedadah mai. Araq ape puntiq due ejeng etoh tenjual lemaq. Barang araq keris sekeq tu dalem iku, ie bendah tenjual meh, edaq simaq nganak, uni dia. Ie kesah almarhum niki. Ape unin senine? Oh, lamun ie, unin angen side jaq aoq penurut aneh uni. Akhir demeng kelemaq terus lalu bau puntiq saq due ejeng niki sinaq. Nggih. Bin bau puntiq due ejeng, terus bin lembah ala jauh peken. Tuluq tu tengaq langan araq daeten napi? Araq daeten mayung keselet nae. Jaman laeq beli mayung dengan silaq. Araq daeten mayung keselet nae. Terus bin nanggaq uliq tulangan. Oh iya, rezeki nani jiq begaq temu kepeng. Pertame najin puntiq, nomor due najin keris, nomor telu ajin mayung. Bin meluq lah bandan niki bin nguluq sedin langan. Bin manggung keris ken baun pelembah. Terus lalu ni ojok tu. Terus bin lekaq-lekaq naen mayung siaq laguq enget angen. Ade nguah saq lekaq-lekaq muq ndoer, bin lekaq lewat dan terus isiq neliq belong. Adin molah, mbe? Adin molah jauq. Ha. Bin lekaq lewat isiq neliq bin jeret belong. Ime setoeq neget tali, ime setoeq lekaq naen saq keselet niki. Ie lekaq naen niki nyontak mayung niki tejauq lantung lewat. Aduh, uni. Kembeq? Melonda jari silaq. Ani dunia laq nani uni silaq, nggih. Berembe adah-adah kadu jual puntiq siq anani. Solah lampaq alun bojaq puntiq. Tuluq-tuluq pun sedi langan taoq saq nguluq puntiq kance keris soneq, abi edaq. Sai jagaq mbait? Araq batur liwat jagaq niki silaq, metepungkuq lantung keris niki silaq. Ite saq bungul endah niki kembeq lu ngadiq barang sedi langan. Tepungkuq akhir kepeng nedaq musibah kan? Barang telah, rezeki saq tuluq oneq telah, mayung. Akhir ngentih jelo bian terus. Ngentih saq bian ndin semeluliq dengan aran melonda. Demen wah serep jelo, baruq nuliq terus, lalu ngelemeng dadah dulu-dulu tu balin senine nabi nyeken betelasur nganak. Nabi nganak senine, memakaq nie berontok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Aneh, uli muah?" muni senine. "Nah, ni jendi tak susah lalu, memakaq nanggaq semamun melacuk." "Kembe, embe lewat?" muni dekene senine, becerite. Oneq araq dait kemayung, laguq pelih dadah. Bandang bik ngadiqken sedi langan, terus mayung sigu bik keneliq siq lewat, kadi ndeq lalu angen kuning silaq. Imang setoeq negel talin mayung saq bik keneliq siq lewat, tunaeng imang setoeq siq kelekaq naen. Demen aran jari telekaq naen mayung saq mebedingkang bin jauq lewat kuning silaq. Wah saq meriku lalu kembojaq puntiq kaq sedi langan taoq ngadiq oneq, sai jagaq mbait, lantung keris. Nah, niki ruan musibah yang beluntun-luntun silaq. Laguq niki harus dihadapi dengan sabar silaq. Tidak tahu salah diri melasik silaq saya nyempataq. Nggih, maka tiang pelungguh sami harus sabar. Sabar niki menurut basen ulama, saran sabar adalah al-imsak, ngandeg diri. Niki aran sabar. Lamun menurut basen Ibnu Abbas, sabar niki araq telu lamun. Pertame, araq sabar nyekaq mesaq gaweq taat ojokun Deside Allah. Kaq sembahyang niki ibu-ibu perlu sabar. Puase niki perlu sabar. Laguq kadang-kadang ite lamun sabar, jela gunuq pengerumun maraq unin dengan tiris meh. Badeq ji toaq geti malaekat sajing kedeng jelo yaq gen sekadu bian uni. Nggih. Padahal jelo niki pade doang saq kejelap silaq 12 jam dalam satu hari. Laguq ite lain unin, mun bulan puase nyuq malaekat toaq jari kedeng jelo yaq mun sekadu jerep serep. Lamun ndeq puase nani jeq baja, nyuq kedeng jelo jelap serep. Kerantiq ngegaq bom perangan, piran serep jelo, be unin silaq. Ndeq sekak. Maraq nike, nggih. Sabar dalam ketaatan niki harus naraq. Sembahyang, misal silaq sembahyang niki harus sabar. Berembe dadah sabar sembahyang? Allahu Akbar. Adin bih rukun juluq, iulin pindah ojok berikutnya. Ini lueq tiang pelungguh sami sembahyang, berembe dadah? Petihe, ndiq bau tutuq nyekaq nganjeng solah lalu rukuq, iulin bace. Wabi negel jengkung, nulin kene ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Terus doe saq nyekaq saq rukuq niki, nyekaq sami Allahu liman hamidah taoqn bace. Rabb, apa? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi, solah nganjeng. Doe sami Allahu liman hamidah mbe taoqn bace, nyekaq saq lalu rukuq, solah netun lalu rukuq kene, Rabbana lakal hamdu. Ye ketuk ulun, kutuk du. Kualan peketuk ulun, nyerek abis tuis malik. Akhir doe saq sujud niki ape ni? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, solah tukul duduk antare due sujud taoqn bace. Nah, niki sebut aran dengan maling kendalem sembahyang. Maling saq paling inan lengeq basen Nabi adalah dengan saq maling kun sembahyang. Maraq seberuq model, ndiq tepeng dadah bace. Nah, niki harus sabar, tiang pelungguh sami adeng-adeng juluq. Laguq memang iunin tebujuk-bujuk siq setan niki silaq. Ndiq sembahyang, kembe segelian, ndiq nanggaq ruang pari, meto di kana tekarung, unin setan. Laguq misal pagah, misal silaq, ah, sembahyang doang, pire saq ngoneq sembahyang, ape unin setan. Awak aneh sembahyang, laguq sendaq-sendaq dadah mau enget parin satu susah semamun dua itu. Ayo sembahyang gupuh-gupuh maraq seberuq. Ndiqman rukuq wabi lalu rukuq, ndiqman tutuq petihe nabi lalu rukuq, ndiqman bace doe rukuq abis sami Allahu liman hamidah. Akhir, iye basen Nabi niki, manusie saq paling lengeq, maling saq paling inan lengeq adalah maling kendalem sembahyang. Gen perlu sabar, harus tahan. Nyekaq saq sembahyang niki lamun ndiqman tutuq rukun, ndiqman lanjut ojok saq lainne. Nomor due, sabar niki adalah sabar dalem maksiat. Berembe kene sabar dalem maksiat? Sai ndeq demen dengah joget? Hah? Sai ndeq demen dengah doda kecimo? Demen doang. Laguq araq saq kene ndiq ganggu, bet nahan angen sikoq. Ane serian tu bali-bali muli pengungkitin anae maneh. Nggih. Aran kembe, aran tekene ndiq ganggu. Nggih. Adin saq tiang pelungguh sami nahan, nahan. Nah. Sedi bali taon silaq. Nah, maraq niki. Niki kena sabar ke dalem maksiat. Insaf, tiang pelungguh sami sendi teman tobat, dait girang te ngenem-ngenem, minum-minum khamar, minum-minum berem dan sebagainya. Demen araq batur begawe, tiuq bayangan temalik, melek selalu ngenem berem tu taoq ni. Laguq sengaq sawah tobat, coba adiq saq tiang pelungguh sami kembe, tahan. Melek tu cukup tahan. Nah, niki kena sabar ke dalem maksiat. Kemudian terakhir, araq aran sabar ke dalem musibah. Nah, musibah niki perlu sabar. Maraq misal, telang harte bende, atau ndait musibah saq lainan, atau tiang pelungguh sami tebilin mati dan sebagainya, niki harus sabar, tahan. Jadi, saq aran sabar niki adalah tengandeg diriq tiang pelungguh sami adin saq ndiq sugul uliq perentah agame. Nggih, niki tesebut aran sabar. Nah, itulah tande-tande dengan saq bahagie. Nggih. Pertame, apabile gawe dose nyerek istighfar. Hapal ibu-ibu, nggih. Ie tande dengan saq bahagie adalah pertame, lamun gawe dose nyerek istighfar. Nomor due, lamun tican nikmat isiq Allah, nyerek syukur. Alhamdulillah. Laguq kedoyan ite demen piran taun sebejulu, demen ngerampek mauq 15 karung. Muq nani memakan ngerampek mauq lime karung. Teketuan siq batur apuni, pire bau saiq? Lueq bau pari nani. Kedaq lime karung. Berarti ndiq syukur. Puni. Biase sangkenan iku tai manuk. Tai manuk. Nah, karena lime karung. Nah, niki ndiq syukur, seharusnya pelungguh sami, alhamdulillah, lime karung. Nah, maraq niki. Adin saq tiang pelungguh sami tereke syukur. Kemudian saq terakhir, iza btala sobaro. Apabile tedait isiq ujian, maka dengan niki sabar bin nerimaq ruen takdir Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, niki kenen huruf B juluq niki silaq. Nyemaq ngaji selainan. Mangkin jik sekedar niki bejulu. Mudah-mudahan ape saq kematur niki araq berkah, araq manfaat, taon daq ngamalang ke dalem kehidupan sehari-hari. Inget, ie tanduq dengan bahagie sebaruq niki. Lamun wah araq tande niki, insyaallah pasti bahagie. Nggih. Ie bebet bojaq saq aran bahagie niki. Inget tande sebaruq pertame, lamun gawe dose nyerek istighfar, lamun muq nikmat nyerek syukur, lamun tedait isiq musibah sabar. Nah, ie wah tanduq dengan bahagie. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tekican jari dengan bahagie dunie maupun akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Demikian yang bisa tiang sampaikan. Kurang atau lebih ngelungsur agung-agung sinampure. Mudah-mudahan araq manfaat dan barokah. Amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.